Iti Damdamag Cordillera, Tabuk City Hospital, manamnama ang maileppas inton Hunyo tawen. Panakapasaya at ti banit nun habatan hapid FMR ijay ifugaw ng rugin ken healthier Benguet Caravan na idanon ijay atok Benguet. Ni Angel Kim Pengosro para iti kanayunan a detalye. Iti Kalinga, guyguy-guyon ti Technical Education and Skills Development Authority Kalinga, dagiti individual nga awanan pay iti trabaho ang makipasut iti skills training programs, ti opisina tapno mapasaya at ti competencies kan mapangato ti employment opportunities da. Sigun kan ni TESDA Acting Regional Director Glenn Murphy, maipaay dagiti amin a programa da kadagiti interesado, kan no maipaay da dagiti requirements a kasapulan ti ahensya. Imbing lay na pay nga adu dagiti scholarship program ang maipaay kadagiti interesado. Kabayatan na, addan iti 48.57% completion rate, ti may paspasdek at Tabuk City Hospital. Sigun iti City Engineering Office, 80% ti bed hospitals structural works, 70% ti electrical, 60% ti sanitary ken architectural, 50% ti mechanical ken 30% ti site development plan. Ti pasilidad ket makatulong tapno mapangato ti medical care standards ken makaipaay iti accessible healthcare services kadagiti umili. Manamnama ang maileppas ti proyekto inton Hunyo tawen. Iti ifugaw, nang rugin ti panakapasaya at ti 140 million pesos a banit nun habatan hapid farm to market road. Tinasurok enam a kilometro double lane farm to market road ket maysa a priority infrastructure sub-project babaen ti Philippine Rural Development Project ti Department of Agriculture. Iti kanito a maileppas ti proyekto, manamnama nga agnumar ti agarup 3,000 a mannalon ken umili. Ken iti Benguet, nasurok sa nga ribo nga umili iti atok tinagnumar iti naidjaya a healthier Benguet Caravan. Nadumaduma a serbisyo ti naidjaya kas iti medical ken dental services, paralegal ken veterinary services, food packs, agricultural assistance ken dadumapay. Nangiwaras pa iti Philippine Charity Sweepstakes Office iti Charitimba Food Packs iti 5 gasut a benepisyaryo. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.